Ndiyazi ukuba kwenzeka ntoni kwama-2000. Umzali oneminyaka emi-16 years old onabantwana abayi-7 ufunyenwe etyisa abantwana ipurity exutywe neYegermeister. Yibo, hayi, ngesi senzo uye waphendula wathi, abantwana bam baye bagula and utywala was the only option I had it. Because my kids was sickness and alcoholism was only... Ndiyamthanda ubutywala sisi. Thule Joker kwiindaba ze-SABC. Ndisesowe. Kwase kwayintokozo mbukela ukuthi siphinde sihlangane. Ifa ujoli mbukeli ithenga ihita because iyabulala le ngqele. Xa siya ngapha ngako-heaven andiqondi bayaphila pha. Nobe angels ifreezile. Ngu-70 kuma-degrees Celsius. Khawungivumele ngibuze mbukela ukuthi sobalekela phi because kuyabanda na-inhale. Umlilo ucimile pha. Bawo kasikhuphe efridge. Sicela isamba. Kodwa noko xa usiya ngapha ngako-Jupiter USB liyafumaneka ilangana. Mbukeli mandithatha intambo ndizibuyisele Thule Joker ndithi ungayithetha indaba ube nobusuku obuhle. Ndiyazi ukuba kwenzeka ntoni kulo mhlaba siphila kuwo. Umntwana ona-5 months old uye wafunyanwa etshaya intsango noSnoop Doggy. Ngapha uDelicious Malema uye wavela enkantolo ethetha kakubi ngoPresident uChristyan Ramaphosa. I have big problems. Big. They are bigger than the size of the nose of Ramaphosa. Igama Thule Joker kwiindaba ze-SABC. Ndisezulwini. Exejo, uright? Nima into le picture ndiyibuzayo jo. Ndiyabuza. Uzoba right njani lo mntu kusulwa ngaye jo? Sis. Kanuka apha. Man, ucimba kusekitchen apha. Fonini kusetoilet apha kuzohlala kunuka isirhama somuntu otye ifruit and veg plus namaqanda angaphezulu. Man uhleka nto wena? Khavalelo mlomo yasinokisela apha. Hayibo bulb down come Joe. Man down come nto wena? Lo mjidi ukhamisile uyahleka but usandotya isirhama sikataka gumi. Toilet ayaginya loo nto wena. Khamisa njani kodwa unesirhama emqaleni? Sis.